Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semuanya? Saya doakan teman-teman semua dalam keadaan baik dan selalu dalam keadaan sehat-sehat dan diberikan kelancaran dalam rezeki. Sudah lebih 2 minggu sepertinya saya tidak mengupload video baru. Maka di video kali ini saya akan membagikan video tutorial kembali yang materinya saya rasa ini cukup sederhana. Mungkin teman-teman banyak yang sudah tahu, yaitu kita nantinya akan membuat bagaimana memberikan sound effect pada animasi yang sudah kita buat. Sebelum kita ke tutorialnya, saya juga ingin sharing kepada teman-teman. Saya sudah mulai jarang upload dikarenakan saya memang saat ini sedang belajar untuk fokus dalam pembuatan animasi 2 dimensi. Kalau teman-teman ada yang bertanya kenapa harus belajar animasi 2 dimensi sedangkan Blender kan untuk pembuatan animasi 3 dimensi. Alasannya adalah karena persoalan render animasi itu sendiri di Blender memang sangat membutuhkan waktu yang cukup lama. Jadi bagi teman-teman mungkin yang tengah membuat animasi 3 dimensi, maka saat melakukan render pada proses finalnya itu akan membutuhkan waktu yang sangat lama. Dan inilah mungkin yang membuat saya lebih melirik ke animasi 2 dimensi, yang mana prosesnya di animasi 2 dimensi rendernya tidak akan selama di animasi 3 dimensi. Namun semua tergantung kepada selera masing-masing, karena setiap orang kan memiliki perbedaan masing-masing. Ada yang suka dengan animasi 3 dimensi, ada yang suka dengan animasi 2 dimensi, maka tentunya semua akan kembali kepada selera teman-teman semua. Di Blender sendiri sebetulnya kita bisa mempercepat proses render, yaitu dengan menggunakan render engine if. Namun untuk proses finalnya, maka hal ini sangat tidak dianjurkan, karena untuk hasil yang terbaik itu tetap kita akan menggunakan render cycle. Karena kalau menggunakan render if itu biasanya adalah hasil untuk preview saja. Sedangkan untuk proyek akhir atau untuk proses final, maka kita semestinya menggunakan render cycle untuk hasil yang lebih maksimal. Demikian sedikit sharing yang bisa saya berikan kepada teman-teman. Semoga teman-teman tidak putus asa dalam belajar Blender, karena memang dalam belajar itu membutuhkan kesabaran dan juga kegigihan. Dan dengan kegigihan yang kita miliki, maka insya Allah akan membuahkan hasil yang baik. Baik, kita langsung saja ke tutorialnya. Di tutorial kali ini kita akan belajar bagaimana memberikan sound effect pada animasi yang sudah kita bikin. Ini merupakan animasi tag yang sudah saya bikin pada video saya sebelumnya. Jadi bagi teman-teman mungkin yang belum tahu bagaimana cara membuat teks animasi seperti ini, maka teman-teman silakan buka video saya sebelumnya. Di sana saya sudah jelaskan dengan cukup jelas. Nah, setelah kita membuat teks ini, maka selanjutnya kita adalah memberikan sound effect kepada teks yang sudah kita buat. Untuk sound effect-nya, saya mohon maaf, saya tidak bisa share kepada teman-teman. Khawatirnya sound effect ini dia memiliki copyright. Makanya teman-teman kalau ingin sound effect seperti yang saya gunakan ini, teman-teman silakan cari di Google ataupun di YouTube dengan mengetikkan kata kuncinya adalah slam ataupun slamming, dan kemudian sound effect yang kedua saya pakai adalah falling atau terjatuh. Yang pertama adalah kita akan tambahkan lagi satu buah jendela di atas dari jendela timeline yang ada di bawah ini. Caranya adalah teman-teman arahkan mouse teman-teman ke kanan atas, kemudian muncul lambang plus, klik kiri dan tahan, kemudian geser ke arah bawah dan dekatkan dia dengan jendela timeline yang ada di bawah. Selanjutnya di bagian sudut kiri ini teman-teman ganti menjadi timeline. Dan yang paling bawah sekali ini teman-teman ubah dari timeline menjadi video sequencer. Selain untuk mengedit sound, video sequencer ini sendiri sebetulnya bisa digunakan juga untuk melakukan proses editing video. Jadi teman-teman mungkin yang ingin software gratis untuk pengolah video, maka teman-teman juga bisa menggunakan Blender untuk melakukan editing video. Namun tentunya tidak akan selengkap apabila teman-teman menggunakan video editor lainnya seperti Adobe Premiere Pro, Sony Vegas, dan lain sebagainya. Selanjutnya kita akan aktifkan viewport render. Untuk menambahkan file sound, maka teman-teman arahkan mouse kursor teman-teman ke jendela yang di bagian bawah, kemudian tekan Shift A, kemudian pilih sound. Dan silakan teman-teman buka file sound effect yang teman-teman miliki. Nah, ini kan kita lihat tidak nampak di sini, maka coba kita geser ke arah kanan. Nah, ini dia file sound yang sudah kita tambahkan tadi. Mengapa dia ada di sini? Karena dia slidernya ada di kanan, maka dia munculnya akan ada di sebelah kanan. Ini kita geser ke sini, slider ini kita geser ke kiri.
Kemudian kita tarik file sound yang sudah kita tambahkan tadi ke kiri. Dan kalau kita perhatikan file sound yang kita tambahkan tadi, dia tidak terlihat ada gelombang suaranya. Maka untuk memunculkan seperti ada gelombang suaranya, maka kita bisa klik view, kemudian pilih show waveform, dan di sini pilih waveform on. Maka di sini sudah nampak seperti gelombang suara di sini. Selanjutnya teman-teman geser slider ini sesuaikan dengan jatuhnya huruf yang pertama, yaitu huruf G. Maka silakan teman-teman geser ke arah kiri dan silakan teman-teman paskan saat jatuhnya huruf G ini menyentuh lantai. Maka di sini kita paskan dan kita lihat di frame 27 ya. Di frame 27 huruf G ini dia menyentuh lantai. Maka kita geser file sound yang sudah kita tambahkan tadi ke sebelah kiri dan dekatkan dia ke slider yang ada di paling kiri. Dan kalau kita play, nah seperti itu ya. Coba kita tarik ke kiri, kita coba play kembali. Oke, pas. Kemudian untuk menambahkan sound berikutnya, karena soundnya sama, maka ini kita bisa duplikat dengan cara tekan Shift D, kemudian tarik ke atas. Dan pindahkan sound yang sudah kita duplikasi tadi ke atas. Kemudian silakan teman-teman geser slider ini sesuaikan dengan waktu jatuhnya huruf R ini ke lantai. Nah, kalau kita lihat di sini huruf R ini dia menyentuh ke lantai di frame ke-40. Maka di sini kita klik sound yang kedua tadi dan sesuaikan posisinya. Selanjutnya geser lagi slider ini dan cari lagi posisi jatuhnya huruf A ke lantai. Nah, kira-kira di frame ke-54, kita kembali copy sound dengan cara Shift D, kemudian tarik ke atas dan letakkan dia di atas sound yang pertama. Kemudian geser lagi slider ini dan perhatikan lagi posisi jatuhnya huruf P menyentuh lantai. Nah, di frame ke-68, kembali kita Shift D, kemudian sesuaikan posisinya berada di sebelah kiri slider ini. Berikutnya geser kembali slider ini dan lihat kembali posisi jatuhnya huruf A ke lantai. Nah, kalau kita lihat di sini huruf H ini dia menyentuh lantai pada frame ke-82. Kembali kita copy file soundnya dengan Shift D, kemudian kita arahkan dan letakkan di sini. Selanjutnya kita kembali atur yang font berikutnya. Kembali geser slider ini dan perhatikan jatuhnya huruf I ke lantai di sini sekitar frame 97. Kembali kita Shift D, kemudian kita naikkan ke atas, posisikan, dan yang terakhir huruf C, geser kembali slidernya, kembali cari posisinya. Oke, di frame ke 111 kita kembali Shift D, kemudian arahkan ke sini. Nah, kira-kira di sini. Nah, untuk mengecilkan tampilan timeline ini, teman-teman silakan gulung mouse-nya ke arah bawah. Maka tampilan timeline ini akan menjadi mengecil, dan untuk memindahkannya, teman-teman bisa menekan mouse yang di tengah ataupun scroll ataupun roda mouse-nya sehingga teman-teman bisa memindahkan timeline ini secara luasa. Nah, kalau kita geser slider ini ke arah kiri, maka kita akan bisa mendengarkan bunyi seperti ini. Sepertinya sudah sangat bagus, sudah sesuai dengan keinginan saya. Ini saya kira frame-nya kurang, maka di sini saya akan tambahkan menjadi 180 frame. Dan coba kita kecilkan lagi, kita geser ke sini. Dan saya akan tambahkan lagi satu buah sound dengan Shift A, kemudian pilih sound. Nah, saya sudah menambahkan satu buah sound baru di sini. Nama sound ini adalah falling ataupun efek suara jatuh dari ketinggian. Nah, ini kalau kita lihat sound ini dia kepanjangan, maka kita bisa memotong sound ini menjadi lebih pendek. Caranya kita bisa sesuaikan dulu, kita cari sound yang tepat. Kita akan coba arahkan ke sini, kita tekan tombol spasi untuk mendengarkan soundnya. Oke, seperti itu. Saya akan potong dia mulai dari sini. Jadi pastikan slider ini dia berada di sini, di atas dari sound yang akan kita potong, dan tekan tombol K untuk memotongnya. Maka yang bagian kirinya silakan teman-teman hapus, tekan tombol delete. Kemudian geser sound yang sudah kita potong tadi ke sebelah kirinya sehingga dia lebih mendekat ke arah sound yang sebelumnya. Selanjutnya saya akan tempatkan theme slider ini di frame 160. Nah, ini akan kembali saya potong sound ini. Kembali tekan tombol K pada keyboard. Kemudian seleksi font yang di bagian kanannya, tekan tombol delete.
Kemudian bagian akhir ini saya akan kembali mengcopy sound yang sebelumnya ya, dengan cara Shift D, kemudian letakkan dia di bagian akhir di sini. Dan ini kalau kita play dan kita geser ke kiri slidernya, tekan tombol spasi, kita lihat jatuhnya objek bingkai ini dia masih belum sesuai dengan sound yang sudah kita tambahkan tadi. Maka kita perlu mengatur kembali objek bingkai ini dengan cara klik objek bingkainya. Kemudian di sini di atas ini di jendela timeline kita lihat di sini ada keyframe. Keyframe ini kita bisa geser ke arah kanan. Arahkan mouse cursor teman-teman ke bagian jendela timeline. Kemudian tekan G dan ini geser ke arah kanan. Kira-kira dia di sini mungkin. Kita coba letakkan dulu di sini. Kembali kita coba play, tekan tombol spasi. Masih belum sesuai, kita geser kembali, tekan G, geser ke kiri. Coba kita play kembali, geser slidernya ke kiri, tekan play. Saya kira ini sudah cukup sesuai. Kita coba geser kembali slider ini ke kiri. Kita akan coba mainkan kembali dari pertama. Ini kita geser ke kanan biar nampak seluruh frame-nya. Nah, kita akan coba tekan animasi untuk play. Jadi hasilnya saya pikir sudah cukup sesuai. Kemudian kalau teman-teman merasa sound yang sebelumnya ini volumenya terlalu besar, maka teman-teman bisa mengecilkan volume dari sound yang sudah teman-teman tambahkan. Caranya adalah dengan klik sound yang akan diatur, kemudian tekan tombol N pada keyboard, dan di bagian kanan dari jendela video sequencer ini, teman-teman bisa melihat di sini ada sound yang maksimalnya adalah 1. Nah, ini bisa teman-teman turunkan menjadi 0,8, kemudian enter. Nah, kita sudah mengubah sound sebelumnya volumenya menjadi 0,8. Di samping itu kita juga bisa mengubah nadanya, yaitu di bagian pitch ini teman-teman bisa tambahkan atau dikurangi sehingga teman-teman akan mendengar bunyi yang berbeda daripada bunyi aslinya. Nah, kalau kita rubah dia menjadi 0,9 ataupun di atas 1. Nah, kalau kita ubah di bagian pitch ini menjadi 4 umpamanya, maka kita bisa dengarkan di sound yang pertama ini. Kemudian untuk melakukan mode sound, teman-teman bisa klik sound yang akan di mode, silakan diseleksi, kemudian tekan tombol H pada keyboard, sehingga sound yang terseleksi itu akan menjadi mode atau tidak akan muncul suaranya. Nah, ini kalau kita dengarkan lagi sound yang pertama ini, nah bunyinya berbeda. Kalau kita rubah kembali menjadi 1, maka bunyinya akan menjadi normal kembali. Kita coba dengarkan kembali bunyinya. Nah, seperti itu kira-kira. Itulah cara untuk menambahkan sound pada animasi yang sudah kita bikin sebelumnya. Saya kira cukup demikian video saya pada hari ini. Videonya sangat sederhana sekali yang mungkin saya kira teman-teman sudah banyak yang tahu. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.